Kéwanten samian waduaning sané kasub punika ring paludan, nénten kadadosang ngiringang pamargin Ida Sang Putra Soma. Dari rumaksa ring puri. Wantah kapitasang wadua-waduan idané sami mangda kukuhin puri agung idané. Anging rakul sirang suci maka saratin. Sakéwanten namung Sang Sucitra sané kadadosang sareng duaning Ida ngusirin krétan Prabu Sutasoma. Milu tansah ing ratu. Duaning dados putra sresta, wayahné ketata matunggalan, nah, matunggalan inggih ring Sang Prabu Sutasoma. Tan warnan sira iku. Inggih seiring lintangan, inggih pamargan Ida Sang Sutasoma. Tan dua kateki kakanan nira Batara Sangkara. Ring gelis Ratu Sang Sampun, kocap Ida rauh ring linggih linggan Ida Sang Prabu, sak baida Betara jagat Karana. Minggal raku pareng lawan manah iri. Yén bosang inggih pamargin saking tengah krétan Ida Sang Sutasoma, tan petandingan waluya sapakayun, sakadi pakayunan dija kayunan Ida sampun rauh irika. Inuti larining swahana. Asapunika sakadi kakencengan kayun punika kalinggihan krétan Ida Sang Sutasoma. Sang Hyang Rudra Sagat gadang bakira raku. Aturang kocap sané mangkin Ida Betara Siwa, rikala Ida nglingayang angga anggan Déwan Yuda, Betara Rudra, kadi Ida sané mangkin sakadi kabiar miwakang sesingak Ida. Wah. Datengi Sang Inis Kining Manah. Duaning ardikan kejut gageperan, Ida Betara Rudra, tan dianu wantah Ida Sang Sutasoma. setata ajak-ajak karauhan Ida olih Ida Betara Rudra. Sampun raku teki harap. Ring gelis atur ngayang kang mangkin sampun terkidulkan putus wayang sampun nangkilin bilih Ida Betara Rudra. Aman gesengi tekapi Sang Mahanali. Lan kejut kagawok kayun Betara Rudra duaning wantah saprauhan Sang Sutasoma. Nénten prasida kageseng antuk gening Ida Betara Rudra paling abar-abar ageng sakadi gunung agung. Mahan Mahamrti. Yén kali sané banget ngardi tengkejut kagedok kayun Betara Rudra. Kecingak geni sané ngabar-abar. Wau ngranjing Sang Prabu Sutasoma jeg maketok dados lagu tirta amrta. Oh. Kang Ayu Dani Wanyuya Manumbering Paras. Sayan-sayan becik mulang tingak Ida Betara Rudra sané pecak geni sané mangkin dados kalebutan tirta mautama. Saking belah-belahang parasé. Lén tikang metu sangkaring ukir angér kali. Yosan sané medal saking draksar pertiwiné ring seragan parasé sané ngardi tengkejut saler membah saking pelebusan gunungé punika toya sané mangkin membah araukin irika. Wah. Dumaduni parswaning jurang. Waluya gentuh tirta amerta ngebok ring pangkung-pangkung selagang. Ikang di tuhing hus kagesengan. Punika ngawin dados raris tumbukan sekar sané pecah marupa tancep-tanceban keris. Sakeparagi ulah Nareswara. Samalika samian senjatané rikala katibakan toya amerta kén cecingak, tibakan cecingak Prabu Sutasoma pramangkin dados saha tumbukan sané dahat mulangunin. Wah, udan semining tahen trena lati. Sané tetubuhané punika pecak mawa, mangkin wau ketibakan toya, tumbuk ja sampun benar semua. Wénten tumbuk sampun benekar, wénten tumbuk sané ngretip bun-bunan nika sami sama manuranggian. Kadi wau kataman jawah pisan. Sakadi girang Sang Hyang Sarwa Wajib ring arangané ring jagaté, katibakan tirta mriki sakadi kasabekan nembé katedunin sabeh sané baloros. Wang sakuéh Prabu Bharati Mahuri. Raris sané mangkin sané ngardi katrinjot Betara Surya ri kala mawarni Betara Rudra. Sakadi tengkejut Ida. Waduhan Betara Prabu Sutasoma punika samian sané pecah rusak sédu. Sami jumrah merangin sané mangkin Ida irika. Sah kepala tekaning suwahana. Oh, iya, para agunge kemanten.